Hello, muntina um sopi u le naote ho, ahideh a Kuki nam mipite ho jouse nabonchauvin tuni kho in jong avelin kangailutna chule nikho pha salam kahin peuve. Hiche channel a hin video kahin sep louna sot tan, video masapa a kasei banga chun, seinom khoh tantan ahilouleh, nam sunga, society sunga, gam sunga, boina khoh tantan aumlouleh video hin kimo sem lou ding ahi katin, hiti banga chun, tuni khon jong inam sunga ahilouleh i society sunga hi aboi mama in ahideh in tuni in jong hatah in aboi e ti chu ihetsau ahin, thusoh tulai hi news dangdang kingai hijongle WhatsApp group news ho meimei isim a hijongle ima jouse hi kihe ji ahitan, hijeh a chu hasei jong chu athupi adorkar behseh tapon. Ipi hile tulai hi kei jong news sim kahung off jiji in, khatvei kahin sim khatvei kahung off jin, hitia hi try thei thei a kahin try ahin, hijongle tulai hi akidam tokah a hi, akhoh le kihi ti peh le hapta khat hapta ni kahepoi, akhoh le lhakhat lhani kahepoi ti ho hi kahung off ding ahin, ajeh chu kamit hi ana mama jengin doctor kaga kivetsah le spec khat jong 5000, 6000 langa eihin sempeh uvin, chutah le lou jong kamit san jeh a hi sun ding neocha khat 480 man eihin peuvin, chutah le kamit thah jeh a hin lou jong khat eijih peh uvin, chuchu 500 lang hiding ahin, phai lang tailou a lang akimu poi tiuvin. Ipi hile chuchu kakichoh naipon, hijeh a hi jan le kamit athah jin, kakinoina hi kamit jouse jong kakinoiset pai ding ahitan, chule kamut phat jongle kamit hi kakikana, na ji behseh a, thah ji behseh a, peh ji behseh a hi kamit hi kakikana kamut ji ahin, Pathen in damna eipeh uva, kei jong kamit te ho dam a, news te ho phatea kahin simjom kit theina dingin Pathen in tahsa damna eipeh hen ti jong chu kahin seinom hintin, chutah le nangho jong damsel uvin lang. Hichu kaseinom ahipon, kei dammo thu chu kaseinom ahipon hinla, tulai video ahilouleh news sim kahung off jeh a chu ipi dinga anop phat le sim a, anop phat le ngah ham ti ho, ahethem lou ho dinga chu chomcha hilchenna kahin nei hintin. Tuni houlimna chomcha ganei nom u hi, eiho nam sung society sung hi ivet na hile, Facebook henlang, WhatsApp henlang, tapkong kihoulimna henlang, hoilai hijongle ikihoulim a nam thu sei ding ahile, lamkai ho hi dem teitei ding ti tobang khat in aum jin, ahilouleh lamkai ho chunga hi phun ding, lunglhai louna sei ding ti ho tobang hi um teitei jin, chu hi kisei loule sei ding um dehlou dan in kihen. Ahilouleh mipi chunga jong phun ding, mipi seiset dem ding, nam sung hi aphalam sanga selam sei ding hi atamin. Hijeh a chu houlimna hi kinei ding ahile ahah mama jin, akisei toh mo le, hoilang ham khat a chu chele, lamkai dem lamkai seise ahilouleh mipi dem seise kibang lele ahi jeh in, ahahsa lheh jengin, ipi hile, hiche eiho kikah a thu ho chu hasei pong kating. Meitei te le Tangkhul te lunggel lungput hi alungsunga chu kilutna kihechan ahilou, Pathen tailou in ahetlou ahin. Hijongle tulai amaho kichep dan hi vetna hile, ahung kilona khat aumin, masang jep in achesa date 7 ni jingkah pung 1 lamin Tronglaobi a in khat bomb akap uvin, chapang ni in thina toh in, anu jong akisukha in. Hiche chu ahin min putpi uvin, hiche nikho a pat a date 7 ni a pat a strike ahin bol a chu tuni chan gei a hi tanglou a bol jing nalai u ahin, phai sung khu. Sun le jan a khu tear gas ahilouleh mock bomb hita khu cho jeng ahin. Athi amang jong ijat ham khat um tauvin, akisukha jong ijat ham khat um tauvin. Hiche amahon aseipi pen u chu hile, Kuki te ngoh ahin, Kuki te hiche mi that a pang ho matna um a, ahilouleh khailih a um ding, ahilouleh atatoh gotna pe ding, dan dungjuia punishment pe ding ti chu ahin. Chutah le abangin asei le amaho le amaho hi, tu le tua khu phai sung khu Biren government toh Khemchand government a khu kikhen uva kidou ahin. Hiche Biren ahung hi a Khemchand in CM post ahin toh a pat a khu Biren party ho khun, Biren party tia hile alhangpi a chu COCOMI toh Arambai ahi jengin. Amaho khun alamkai uva boina hoitah khu sem u ahin. Chutah le abangin asei a hile, amaho le amaho kikah a 5 lakhs demand abol u le apeh lou jeh uva bomb akap u ahi ti ho chu, chu confirm news ahipon. WhatsApp ahilou le Facebook dunga hung viral ho, post dunga hung viral ho ahin. Ipi chu hile, eiho hi diu vang chu pumtah a chu kitahsan lou hin, agam umdan toh iga vetna, a bomb kisem dan ho toh iga vetna hile chun tahsan umlou tah ahin. Tuhin government in, Manipur government in COCOMI ho jong ahin kou uvin kihoupi dingin. Ajeh chu boina lamkai hi COCOMI kiloikhomna ahiuvin, COCOMI ho chu asuhthip uva ahile mipi jong hi thip ding dinmun in aumin. Chutah le tu le tu hin amaho sung kikah khun akiboi lah lah jeng uvin. Hiche chapang ni thina a ana kisem JAC jong chu withdraw akibol tan. Ahile tua chapang ni thina a kiphinna nei ho hi, hiche JAC hon chun keihon hepina kanei tapouve tiuvin, langa kiphinna nei hon jong JAC hon suhthengna anei diu ahi tin, asei kit uvin, hiti hin amaho le amaho kikah hi kiboi uvin, government in high level meeting a kihoukhomna nei dingin COCOMI lamkai ho hin kou kit uvin, COCOMI lamkai hon government in high level meeting in ihin kou henlang kihouna kinei jongle keiho doi le tup ahilou le, mi that ho ahung kipohdoh tah a asei a chu, hiche kakiphinnau hi kiladoh deh ponte tin jong asei kit uve, ti ho chu ahin, tu le tu a, tuni chan gei hin jong phai sunga hin boina hi atang naipoi, achesa nisim 7, lhatun 2026 a pat tuni chan gei hin kiphinna hi atang naipoi ti chu iga sei u ahin, chutah le 18 hita, achesa nisim 18 lhatun 2026 mama in Ukhrul langa, Ukhrul District, Tangkhul ni ambush ahung kibol in, Tangkhul micham ni tiu tin, ahung kithat in. Hiche jong chu Tangkhul ten Kuki ho eingoh kit uvin, nasatah in kiphinna anei uvin. Kasom khophah a kona. Hiche jong hi amahon Kuki terrorist ho ti jeng u hin direct a. Ahile, amahon jong ni thum sung ban ahin kou uvin jan hi chu achai ni hitan. Ni thum lhin ni, athi ho lunghempina le justice umna dingin candle ho jong adeh uvin, Meitei le Tangkhul akitho uvin, hitichun phai sung ahilou le Ukhrul, Senapati, Noney, Yaingangpokpi henlang hoilai hijongle amaho umna jouse a chun candle light vigil chu ana bol uvin, hitichun jan hi chun ban ana kichai tai. Ahile amahon jong asei thupi pen u chu, hiche a mi that a pang, micham ho that a pang, Kuki terrorist ho ahilou le Kuki militants ho nahin holdoh diu, nahin pohdoh diu, atatoh gotna napeh diu ahi ti jong chu. Amaho doi le tup kiphinna chu hi kit in, in vet a hile langa chapang ni kithat jong Meitei ten eiho ngoh, langa Tangkhul ni kithat jong eiho ingoh uvin. Amahon jong langa Tangkhul mi ni kithana ingoh u hi, eiho ingoh u hi chu pensatna neiya gal bol khum ding tiu. Meitei ten jong hitia hi langa chapang ni kithat chu pensatna neiya athah beh a gal bol khum ding ti tabang u hi khat hi lunggel khat hi nei u hile kilom in. Ahijongle kasei banga chu Pathen tailou in, Pathen le amaho tailou in ahepoi, mi lungthim lungsunga kilut theilou hi jeh a chun. Chutah le tuni jingkah a nopmo um tah khat chu hile, jingkah matah in kakitho masang in, kakitho masang ti ding ahitan pung 7 lang vel ho chu ana hitan, news hung lutna ho chu kavet a hile, kei chu pung 9 langa kakitho ahin. Songphal Mulam aki attack nge ti chu ahin. Hichea chun vangset umtah in, sun lama, sun lam kiti le 10, 11 langa WhatsApp news kimu dungjuia chun, in jong chu haha lhah pouve. Ni Pathen lungset chun gel sangin alhom e tina joh ahin, aphai tina ahipon. In ni ahal lhah uvin, chutah le amaho jong mi khat athi uvin, eiho volunteer hon adalmang tauve ti jong chu ahin, latest news a kamu chu, hiche video kasem kona latest news a kaga mu chu, chutah le hiche Songphal Mulam a attack chai chai uva chun Jaolin lang, sepai hon adaldoh phat uvin, sepai ho hung phat na chun Jaolin lang aga attack kit uvin, Jaolin lang a attack jou jouvin, Mongkot Chepu lang ahin attack kit uve ti chu ahin, mun thum, mun li ho chu attack abol dan ahin. Ahin Mongkot Chepu lang Jaolin lang ho chu eiho VV ho jong ache uvin, Molpang lang gei gadal lha uve ti chu latest news a kimu chu ahin. Chutah le amaho tu jingkah a Tangkhul Working Committee Ukhrul kiti ho mina lekha hung kisun asei chu. Tu jingkah a Sanakeithel kom a kikaptona a mi khat athi ati, amin ho chai le amaho min chu kasim ahin kamelchih tapon, alim hin tahdoh in kating ama details chu hi ahin. Ipi hile, atah in hi teitei le ti jong chu ahin. Tuni khoa seinom pipen u chu tile, igalmite u hi eiho sanga strength, nei le gou, sum le pai, tha le jung, population henlang, financially, economically, politically a hi hat ngen ahiuvin. Ahinla amaho hi khat ban kidou lal keiya, amaho hi unite kibol uva, tua hi pangkhom uva, eidou dan uva hi um ahitan, a post khat uva chun hitin asei uvin, "Mission successful at Songphal Mulam, three confirm," ti ho asei uvin. Eiho langa kona chun ima chu thuchin het ahi naipon chu video kisim chan hin ipi chule amaho news a chu hiti jong chu asei uvin, ahinla eiho lang news a chun amaho khat athi uve ti jong chu hikit in. Eiho sung kah a ikitho uva, eiho sung kah a iki unite phat ule, koima dang jong ngaichat be ahipon, hijeh a chun Pathen in ahi dia Kuki chate jouse, Kuki nam mipi jouse lungsunga kingailutna le kipumkhatna muchi hin tudoh henlang, lungkhat le thakhat tah a, kilungtoh tah a galmi doukhom thei dingin tha le jung ihin piu hen. Chule achaina dingin galjona jong ihin piu hen ti chu kaga seidoh nom ahin, chomcha kahung houlimna sunga kadam hin kei jong kalol aja vulvul jengin kahoulim vang ahin. Hijeh a chun, kah le kana hung jah le kah le kalol hung jah le kasei ding hi, kakimang hei thuthu jengin, chomcha houlim in neinauva, nam mite lungdeilou, lunghanna thei kahin seidoh um le ana kihethem u hitin, ana kingaidam u hite, ti chu ahin, achaina dingin Kuki chate umna jouseuva, i umna mun jouseuva Pathen in dam le bitnin eikoi jing tauhen, hichan chu tante, kakipah e.